Malawi Brief. Adasowa kwa kanthawi kochepa, Comrade Ntanyiwa wabweranso ndi pologalamu yake ija ya Nkhanga Zaona, ndipo ulendo uno wabwera motere. Pa Limpopo FM ine Comrade Ntanyiwa ndati ndikulandireni chigawo chimenechi ndangobwera ndi breaking news, nkhani zimene zachitika ku mchinji Amalawi. Mukumbukira kunena kuti boma litaona kuti mdziko muno muli njala yopsa ndipo anthu avutika ndi njalayi, linapempha alimi kuti liwagule chimanga. Poona kuti ku Adimark kwathu kunalibe chilichonse, boma linayesesa ndi kuwauza anthu, bweresani chimanga chanu kuti tikuguleni. Koma anthu ananyalanyaza, ndipo takhala tikuyankhula za mchitidwe woyipa wakatangale omwe ukuchitika ku boda ya mchinji, kumene kwakhala akuthawisirako katundu osiyanasiyana, komanso azathu anali mboma aja kuthawisa ndrama, chimanga chimene anali nacho kupita ku dziko lija la Zambia pogwirisa boda imene ya mchinji. Takhala tikuzikamba zimenezi. Ndikunena pano, usiku wapitawu apolisi apa boda ya mchinji, apolisi apa boda ya kumchinji anapasidwa ndalama ndi cholinga chonena kuti alole mavenda amene ananyamula chimanga cha akuluakulu a MCP kuti chiduse mwachinyengo pa boda imene ya mchinji. Choncho apolisi amenewa anapasidwa ndalama yokwana 5,000 rand, imene tikayisungunula m'makwacha it's almost 1 million, kuti chimangachi achidutsitse kuti chipite ku dziko lija la Zambia kumene akachigulise. Ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti wapolisi wina wagwira apolisi azake, wagwira anthu akuthawisa chimanga, koma atagwira anthu aja kwapezeka anthu ena akujowajowa, ayi amene watasiyani, amene watasiyani, chifukwa chonena kuti analandira ndalama 1 million kwacha. Anthu amene analandira ndalama imeneyi pa boda, apolisi amene alandira ndalama imeneyi ndi cholinga chonena kuti chimangachi chiduse chizipita ku Zambia. Akasuputu Zinyongo komanso Ajia, Sub Inspector Chingamba, Sergeant Bridget Swande, anthu 4 amenewa analandira ndalama kuchoka ku mavenda amene atumidwa ndi akuluakulu a MCP kuthawisa chimanga, ndipo anauza zonena kuti aonjezera ndi ndalama yokwana 300,000 kusonyeza kuti ndalamayi ikhala 1.3 million, ndipo anakonza chilinganizo chonena kuti ndalama yasala 300 akayipereka kwa a officer in charge apa polisi ku boda ku mchinji. Choncho ndafuna ndidziwise amkhito, ndafuna ndidziwise achisale, ndafuna ndidziwise aluhanga
kunena kuti apolisi anu kumchinji alandira ndalama kuti chimanga chimene azisogoleri a MCP amafuna kupha nacho amalawi pa mtengo wa 150,000 180,000 pa thumba. Chimangacho amayi Makwinja amene anali pa duty anachigwira. Chimangachi chikupita kuti, chachoka kuti, ndi cha ndani? Chifukwa chonena kuti amayi Makwinja samadziwa china chilichonse chimene chimachitika. Azizawowa, azinyongo, ajiya, aching'amba, a Bridget anadusa kumbuyo. Chimanga chijata chigwira, anthu amene wanayamba kunong'ona kuti amene acha bwanji osangwasiya kuti azipita. Ndema enati azipita kuti chimanga ku Malawi kuno kulibe. Anthu akhala akuvutika ndi njala. Choncho apolisi amene wakumchinji, Arthur Suputu Zinyongo, Jia, Sub Inspector Ching'amba, komanso Sergeant Bridget Swale analandira ndalama kulola magalimoto kuti athawise chimanga kuchoka ku Malawi kuti chikagulisidwe ku dziko lija la Zambia. Nde ndifuna ndipempha Chisale, ndifuna ndipempha Mukhito, ndifuna ndipemphe Aluhanga. Mukuyenereka kuthamanga kupita kumchinji, kwapezeka ntchito kumeneko, mukatifufuzire. Muja mwachitira Achisale kupita ku immigration. Tikufunanso tikuoneni muli kumchinji, mukapanga kafukufuku kumeneko. Choncho ndifuna ndithokoze amayi Makwinja, ngakhale anthu adana nanu koma inu mmagwira ntchito yanu. Ndifuna ndikuthokozeni kunena kuti mwagwira ntchito yotamandika. Pomaliza ndimafuna ndinene kuti nkhondo yomwe inu mayi Jeni Ansah mukukumana nayo, ndikufuna kubwereza nkhondo imene inu amayi Jeni Ansah mukukumana nayo ku chipani cha DPP. Musadere nkhawa, Mulungu ali nanu ndipo Mulungu akusamalirani. Peter Mutharika pokusankhani chilipo chimene anachiona kuti mkhale vice president. Ngakhale anthu ena anali okondwa kuti inuyo ndinu vice president, koma pasi pa mtima pawo samakondwa. Ku DPP kuli nkhondo ya pasipasi, tikuiziwa ndife akuluakulu. Ala akomredi nanunso ndino akuluakulu. Ndiye ndimafuna uthenga upite kwa mayi Jeni Ansah kunena kuti msadandaule nkhondo imene mukukumana nayo. Nkhondo imeneyo akumenyerani ndi Mulungu, ndipo ndikudziwa kunena kuti mwala umene amisiri anaukana unasandukatu wapangoja. Suja Peter Mutharika anthu amati ndi okalamba. Suja Peter Mutharika anthu anamsemera zinyawu zosiyanasiyana, koma chinachitika nchani kumapeto kwake? Peter Mutharika president wa dziko lino. Mayi Jeni Ansah, mmoyo winawo mukazafika musazatiiwale ngati ena mmene atiiwalira. Mulungu akhala nanu, Mulungu akuombosani, ndipo inuyo mukhala vice president oyambirira mdziko la Malawi kulemekezedwa. Tatopa, ndifuna ndiyankhule chonchi. Inu andale, ndifuna mundimve bwinobwino. Tatopa ndikuti mukasankhidwa ndikulowa mkatimu akavuwevuwe akumachuluka kuma vice president. Ife ndiye amalawi tatopa. Tikufuna vice president azigwira ntchito yake
imene amalemberedwa. Ngati zili choncho kuli bwino tizingosankha president, musamapitenso kokalembesa kuja ndi ma vice president, chifukwa choti ma vice president iwo sitikumafuna talemekeze. Tikufuna vice president wa Jeni Ansah ulemekezedwe, vice president wa Chihana ulemekezedwe. Ino amene mukupanga ukavuevuwe ku DPP kumamuponya miyala Jeni Ansah, titakufunsani funso kuti anakulakwirani chani, mutiuza. Ndikufuna ndikukumbuseni mawu amene ndinayankhula. Baibulo limanena kuti Mulungu sazalanga munthu asanamudzudzule. Nde ndinanena kunena kuti ndizikhala ndikuzuzula, koma izafika nthawi kuzuzula kwanga kuja ndizabwera ndikuwauza Amalawi kunena kuti awa mukuwaona ngati abwino ku DPP ndi amene akubweretsa chisokonezo. I'm warning you guys, mulipo kagulu ka anthu ndikuululani, Amalawi akuziweni, eni chipani cha DPP akuyenereka akuziweni. Lemekezana vice president Jeni Ansah ndikuti dziko liyende bwino, ndipo lemekezani maganizo amene anapereka Peter Mutharika kuti asankha Jeni Ansah kuti aende nawo ngati vice president. Amene sakukhutitsidwa ndi amene asakufuna kunena kuti Jeni Ansah ndi vice president wa dziko. Tulukani ku chipani. Ngati mukufuna kuyamba chipani chanu kachiyambeni, tuone ngati anthu atakusateni. Ndinene choncho mawu amene ananenanso eni a Peter Mutharika pomuza Kondwani na Nkhumwa. Anena kuti ngati mukusosona kuti mukhoza kupita kuyamba chipani chanu, pitani kapangeni chipani chanu tuone ngati anthu atakusateni. Anthu timatha kumakondedwa chifukwa chonoti tili muchipanimo, kapena chifukwa chonoti tikuyisapota timuyo, koma kungochokapo pamalopo kupezeka zonoti ulibe anthu amangokuphunzitsa. Ndi chenjezo ku DPP. Ndikumva izi ambiri amanena kuti Comrade Ntanyiwa mwakhala chete, kodi mwakhumudwa. Inetu sindilokhumudwa chifukwa kukacha ndikugwira ntchito, ndikukhala ndi chokudya pa tebulo, nde sindilokhumudwa, koma ntchito ndinagwira. Ndikuyenereka ineyo ndivomereze kuti ntchito ndinagwira ndi mzanga wa Bakiri Muluzi ndi Aboni Kalindo komanso ndi anyamata onse. Ntchito tinagwira. Nde choti tizingobwera nkumangobwebweta zinthu zimene sizipindulira Amalawi ndija. Koma mu nthawi yake yoyikika muzondona ngati mmene ndabwerera chonchi. Mawa ndikubwera ndi full program ya Nkhanga Zaona. Chigawo chakumadzulo kuno ndimafuna nnene kuti kunchinji siku libwino apolisi alandira ndalama amene ndatchulawo, ndipo umboni wake ino amukhito ndi ena mukapita kumene kukapanga kafukufuku. Mboni yathu ifeyo ndi amayi Magwinja amene agwira anthuwo chifukwa ife tinali tukumeneko, ndipo mtola nkhani wathu Vincent akadali kumchinji konko. Palibe kuopsezana, palibe kutani. Tikufuna chilungamo chioneke kumchinji kupoda. Asamusidwe anthu amenewo, kubwere anthu ena amene ayang'anire malowo za chinyengo zichepe. Choncho chigawo chakumadzulo kuno munali ndine Comrade Ntanyiwa Jeni Ansah. Musakhale okhumudwa, ndipo maso anu akhale kuyang'ana kwa Mulungu. Chimene chinaloza Mulungu ndikumuza Peter Mutharika ndikuti loza Jeni Ansah wakhale vice president. Chimenecho ndi chimene chipangisenso Jeni Ansah kuti muziyenda mu chiyero cha Mulungu, musapange mantha. Adani ndiye akuzungulirana alipo ochepa, koma ife adani amenewo posachedwa pompa
tikhala tikubwera pa Limpopo FM kuti taulule Amalawi adziwe kuti kodi amene akwazunguza amayi Jeni Ansa ndi ndani, kodi ndani amene apanga makampu. Kamukonzekera kundisaka kuti mundiphe, I don't care. Moyo wanga ndinawupereka kale kwa wina aliyense amene akufuna moyo wanga akhoza kuutenga, koma ine ndizafuna kunena kuti Malawi apeze mtendere, Malawi apeze ufulu. Tikunena kuti tikufuna kwa nthawi yoyamba tione vice president akugwira ntchito yake kwa zaka 5 popanda manong'onong'o. Sitikufuna president apezeke akunkwira vice president wake chifukwa cha anthu ena akufuna kukwanirisa zofuna zawo. Zimenezo sizitheka. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa.